bhikkhunīsaṃyuttaṃ bhikkhunīvaggo Āḷavikasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho āḷavikā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkantā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami vivekatthini. Atha kho māro pāpimā āḷavikāya bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo vivekammācāvetukāmo yena āḷavikā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āḷavikaṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Natthi nissaraṇaṃ loke kiṃ vivekena kāhasi. Bhuñjassu kāmaratiyo mā hupacchānutāpinīti. Atha kho āḷavikāya bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho āḷavikāya bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpimā mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo vivekammācāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho āḷavikā bhikkhunī māro ayaṃ pāpimā iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāya paccabhāsi. Atthi nissaraṇaṃ loke paññāya me subhāsitaṃ. Pamattabandhu pāpima na tvaṃ jānāsi taṃ padaṃ. Satthi sulūpamā kāmakkhandhāsaṃ adhikuṭṭhanā. Yaṃ tvaṃ kāmaratiṃ brūsi arati mayhaṃ sā ahūti. Atha kho māro pāpimā jānāti maṃ āḷavikā bhikkhunīti dukkhī dummano tatthevantardhāyīti. Somāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho somā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkantā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpimā somāya bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhācāvetukāmo yena somā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā somaṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Yantaṃ isīhi pattabbaṃ ṭhānaṃ durabhisambhavaṃ, na taṃ dvaṅgulapaññāya sakkā pappotu mitthiyāti. Atha kho somāya bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti? Atha kho somāya bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpimā, mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo, samādhimhā cāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho somā bhikkhunī māro ayaṃ pāpimā iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāhi ajjhabhāsi. Itthibhāvo kiṃ kairācittamhi susamāhite, ñāṇamhi vattamānamhi sammādhammaṃ vipassano. Yassa nūna siyā evaṃ itthāhaṃ purisoti vā, kiñci vā pana aññasmiṃ taṃ māro vattumarahatīti. Atha kho māro pāpimā jānāti maṃ somā bhikkhunīti dukkhī dummano tatthevantardhāyīti. Gotamīsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho kisā Gotamī bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapāta paṭikkantā, yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpimā kisā Gotamiyā bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhā cāvetukāmo yena kisā Gotamī bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā kisā Gotamiṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu tvaṃ hata puttāva ekamāsi rudaṃmukhī, vanamajjhagatā ekā purisaṃ nu gavesasīti. Atha kho kisā Gotamiyā bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti? Atha kho kisā Gotamiyā bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpimā, mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhā cāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho kisā Gotamī bhikkhunī māro kho ayaṃ pāpimā iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāhi pacchābhāsi. Accantaṃ mata puttāhi purisā etadantikā, na socāmi na rodāmi na taṃ bhāyāmi āvuso. Sabbattha vihatā nandī tamokkhandho padālito, jetvāna maccuno senaṃ viharāmi anāsavāti. Paṭighumā rūpāpi mā jānāti maṃ kisā Gotamī bhikkhunīti dukkhī dommano tatthevantaradhāyīti. Vijayasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho Vijayā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapāta paṭikkantā. Yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpi mā Vijayāya bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimmā cāvetukāmo yena Vijayā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Vijayaṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Dahārā tvaṃ rūpavatī ahañca dahāro susu. Pañcaṅgikena turiyena ehayyebhiramāmaseti. Atha kho Vijayāya bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho Vijayāya bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpi mā mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimmā cāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho Vijayā bhikkhunī māro ayaṃ pāpi mā iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāhi paccabhāsi. Rūpā saddā rasā gandhā phoṭṭhabbā ca manoramā, niyyātayāmi tuyheva māra nāhaṃ te natthikā. Iminā pūtikāyena bhindanena pabhaṅgunā, aṭṭhiyāmi harāyāmi kāmataṇhāsamūhatā. Ye ca rūpūpagā sattā ye ca āruppaṭhāyino, yā ca santā samāpatti sabbattha vihato tamoti. Atha kho māro pāpi mā jānāti maṃ Vijayā bhikkhunīti dukkhī dommano tatthevantaradhāyīti. Uppalavanṇāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho Uppalavanṇā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapāta paṭikkantā. Yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ supupphitasālarukkhamūle aṭṭhāsi. Atha kho māro pāpi mā Uppalavanṇāya bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo Samādhimhā cāvetukāmo yena Uppalavanā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Uppalavannaṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Supupphitāggaṃ upagamma bhikkhunī ekā tvaṃ tiṭṭhasi sālamūle. Na cattitthe dutiyā vaṇṇadhātu idhāgatā tādisikā bhaveyyuṃ. Bālena tvaṃ bhāyasi dhuttakananti. Atha kho Uppalavanṇāya bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho Uppalavanṇāya bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpimā mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo. Samādhimhā cāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho Uppalavanṇā bhikkhunī māro ayaṃ pāpimā iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāhi paccabhāsi. Sataṃ sahassānapi duṭṭhakānaṃ idhāgatā tādisikā bhaveyyuṃ. Lomaṃ na iñjāmi na santasāmi na mārabhāyāmi tamekikāpi. Esā antaradhāyāmi kucchiṃ vā pavisāmi te. Pakhumantarikāyampi tiṭṭhantiṃ maṃ na dakkhasi. Cittasmiṃ vasībhūtamhi iddhipādā subhāvitā. Sabbabandhanamuttāmhi na taṃ bhāyāmi āvusoti. Atha kho māro pāpimā jānāti maṃ Uppalavanṇā bhikkhunīti dukkhī dommano tatthevantaradhāyīti. Cālāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho cālā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchābhattaṃ piṇḍapāta paṭikkantā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpimā yena cālā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā cālaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Kiṃnu tvaṃ bhikkhunī na rocesīti? Jātiṃ khvāhaṃ āvuso na rocemīti. Kiṃnu jātiṃ na rocesi? Kiṃnu jātiṃ na rocesi? Jāto kāmāni bhuñjati. Ko nu taṃ idamādapayi: Jātiṃ mā roca bhikkhunīti. Jātassa maraṇaṃ hoti, jāto dukkhāni phussati. Bandhaṃ vadhaṃ pariklesaṃ, tasmā jātiṃ na rocaye. Buddho dhammamadesesi jātiyā samatikkhamaṃ. Sabbadukkhapahānāya yo maṃ sacce nivesayi. Ye ca rūpūpagā sattā ye ca arūpaṭhāyino, nirodhaṃ appajānantā āgantāro punabbhavanti. Atha kho māro pāpimā peyyālaṃ tatthevantardhāyīti. Upacālāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho upacālā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkantā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpimā yena upacālā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā upacālaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Kattha nu tvaṃ bhikkhunī uppajjitukāmāti. Na khvāhaṃ āvuso katthaci uppajjitukāmāti. Tāvatiṃsā ca yāmā ca tusitā cāpi devatā, nimmānaratino devā ye devā vasavattino, tattha cittaṃ paṇidhehi ratiṃ paccanubhossasīti. Tāvatiṃsā ca yāmā ca tusitā cāpi devatā, nimmānaratino devā ye devā vasavattino, kāmabandhanabaddhā te enti māravasaṃ puna. Sabbo ādhipito loko sabbo lokopadhūpito, sabbo pajjalito loko sabbo lokopakampito. Akampitaṃ ajalitaṃ aputhujjanasevitaṃ, agati yattha mārassa tattha me nirato manoti. Atha kho māro pāpimā tatthevantardhāyīti. Sīsūpacālāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho sīsūpacālā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkantā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpimā yena sīsūpacālā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā sīsūpacālaṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Kassa nu tvaṃ bhikkhunī pāṣaṇḍaṃ rocesīti? Na khvāhaṃ āvuso kassaci pāṣaṇḍaṃ rocemīti. Kiṃ nu uddissa muṇḍāsi samaṇī viya dissasi? Na ca rocasi pāṣaṇḍaṃ kimiva carasi momuhāti. Ito bahiddhā pāṣaṇḍā diṭṭhī supasīdanti te. Na tesaṃ dhammaṃ rocemi, na te dhammassa kovido. Atthi sakyakule jāto buddho appaṭipuggalo. Sabbābhibhūmāranudo sabbattamaparājito. Sabbattamutto asito sabbaṃ passati cakkhumā. Sabbakammakkhayappatto vimutto upadhisaṅkhaye. So mayhaṃ bhagavā satthā tassa rocemi sāsananti. Atha kho māro pāpimā tatthevantardhāyīti. Selasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho selā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkantā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpimā selāya bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhā cāvetukāmo yena selā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā selaṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kenidaṃ pakataṃ bimbaṃ kva nu bimbassa kārako, kva nu bimbaṃ samuppannaṃ kva nu bimbaṃ nirujjhatīti. Atha kho selāya bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho selāya bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpimā mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhā cāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho selā bhikkhunī māro ayaṃ pāpimā iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāyi paccabhāsi. Nayidaṃ attakataṃ bimbaṃ, nayidaṃ parakataṃ aghaṃ, hetuṃ paṭicca sambhūtaṃ, hetubhaṅgā nirujjhati. Yathā aññataraṃ bījaṃ khette vuttaṃ virūhati, paṭhavīrasañca āgamma sinehañca tadubhayaṃ. Evaṃ khandhā ca dhātuyo cha cha āyatanā ime, hetuṃ paṭicca sambhūtā hetubhaṅgā nirujjhareti. Atha kho māro pāpiṃ tatthevantardhāyīti. Vajirāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho vajirā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapāta paṭikkantā. Yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divā vihārāya. Andhavanaṃ ajjo gahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisīdi. Atha kho māro pāpiṃ vajirāya bhikkhuniyā bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhā cāvetukāmo. Yena vajirā bhikkhunī tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā vajiraṃ bhikkhuniṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kenāyaṃ pakato satto, kuvaṃ sattassa kārako, kuvaṃ satto samuppanno, kuvaṃ satto nirujjhatīti. Atha kho vajirāya bhikkhuniyā etadahosi: Ko nu khvāyaṃ manusso vā amanusso vā gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho vajirāya bhikkhuniyā etadahosi: Māro kho ayaṃ pāpiṃ mama bhayañcambhitattaṃ lomahaṃsaṃ uppādetukāmo samādhimhā cāvetukāmo gāthaṃ bhāsatīti. Atha kho vajirā bhikkhunī māro ayaṃ pāpiṃ iti viditvā māraṃ pāpimantaṃ gāthāhi pacchābhāsi. Kiṃ nu sattoti paccesi, māradiṭṭhigataṃ nu te. Suddhasaṅkhārapuñjoyaṃ, nayidha sattupalabbhati. Yathā hi aṅgasambhārā, hoti saddo ratho iti. Evaṃ khandhesu sattesu, hoti sattoti sammuti. Dukkhameva hi sambhoti, dukkhaṃ tiṭṭhati vecita. Nāññatra dukkhā sambhoti, nāññatra dukkhā nirujjhatīti. Atha kho māro pāpiṃ jānāti maṃ vajirā bhikkhunīti dukkhī dummano tatthevantardhāyīti. Bhikkhunīvaggo paṭhamo. Tatruddānaṃ. Āḷavikā ca somā ca gotamī vijayā saha, uppalavanṇā ca cālā upacālā sīsūpacālā, selā vajirāya te dasāti. Bhikkhunīsaṃyuttaṃ samattaṃ.